Քրիստոսի անունով։ Մի քանի վայրկեաններէն պիտի սկսինք մեր ուղիղ եթեր ծառայութիւնը եւ, ինչպէս գիտէք, այստեղ ճշմարտութեան խօսքի այս ծառայութեամբ պիտի հասնինք ձեզ Տիրոջ խօսքով, աղօթքով, փառաբանութեամբ։ Քիչ յետոյ պիտի շարունակենք մեր Գործք Առաքելոց գրքի շարունակութիւնը, սերտողութիւնը, եւ միասին պիտի ունենանք հոյակապ ժամեր։ Ուրեմն մի քանի վայրկեաններէն կանչեցէք ձեր ընկերները, բարեկամները, ընտանիքի անդամները, որ միասին ունենանք այս օրհնաբեր ժամերը։ Ուրեմն մի քանի վայրկեաններէն կը վերագտնենք իրար։ Սքանչելի, խորհրդական, յաւիտենականութեան Հայր։ Սքանչելի, խորհրդական, յաւիտենականութեան Հայր, խաղաղութեան իշխան, ով հզօր Աստուած, քո արքայութիւն չունի սահման։ Բարձր է քո անունը բոլոր անուններից, զօրութիւնից, տէրութիւններից։ Յաւիտեանց յաւիտենից թագաւորելու ես, Տէր տէրաց։ Յաւիտեանց յաւիտենից թագաւորելու ես, Տէր տէրաց։ Թշնամութիւնը քանդեց, Հօր հետ մեզ հաշտեցրեց, իր արդարութիւնը մեզ տուեց։ Ամէն ծունկ թող ծռուի, ամէն լեզու դաւանի։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Թշնամութիւնը քանդեց, Հօր հետ մեզ հաշտեցրեց, իր արդարութիւնը մեզ տուեց։ Ամէն ծունկ թող ծռուի, ամէն լեզու դաւանի։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Իրեն ըլլայ փառքը յաւիտեանս յաւիտենից, հալելույա։ Օրհնեալ է մեր Տէրը, որ մեզի կու տայ այդ մեծ օրհնութիւնը իր զօրութեան մէջ եւ իր մեծափառութեան մէջ։ Իսկապէս Աստուած մեզ կ'օրհնէ այսօր եւ այսօր մեզ իր ներկայութեան մէջ կ'ուզէ տանիլ առաջ իր օրհնութիւնը վայելցնելու համար։ Փառք մեր երրորդութեան Տիրոջը, սիրելի քոյր եղբայրներ, բարի եկաք բոլորդ, որ այստեղ էք, Տիրոջ ներկայութիւնը կը վայելենք, Տիրոջ խօսքով իր ներկայութիւնը կու գայ քեզ, քո տունը եւ ուր որ դուն կաս այսօր։ Իսկապէս կարեւոր է ամէն մէկ հաւատացեալին, ամէն մէկ անհատին իր Ստեղծիչին հետ մտերիմ յարաբերութեան մէջ մտնելու։ Այս աշխարհը խաւար է, այս աշխարհը մեզ կորսնցնող նպատակ ունի, այս աշխարհը մեր անձը, մեր էութիւնը խանգարող նպատակ ունի, բայց մենք ունինք նաեւ Սուրբ Հոգին, որ Աստուած ղրկեց Յիսուս Քրիստոս ընդունողներուն, որպէսզի Սուրբ Հոգիով մենք կարողանանք հասկնանք կեանքի իմաստը, Սուրբ Հոգիով կարողանանք հասկնանք մեր կեանքի իմաստը եւ աշխարհի մէջ մեր ապրելու նպատակը։ Այո, մենք մի քանի տարուայ համար այստեղ ենք, մեր կեանքը յաւիտեանս յաւիտենից պիտի շարունակուի, երանի այն մարդուն, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի հետ կ'ապրի հիմա եւ իր հետ պիտի ըլլայ յաւիտեան։ Բարի եկաք, սիրելի քոյր եղբայրներ, այս ճշմարտութեան խօսքի մեր ուղիղ եթեր ծառայութեան, տարբեր երկիրներէն կը միանաք մեզ, տարբեր քաղաքներէն, Facebook-ով, YouTube-ով, Խօսք TV-ով եւ նաեւ ICFN-ով կը հետեւիք մեզ, Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ։ Ուրախ ենք, որ միասին ենք, ուրախ ենք, որ այս առիթը դեռ ունինք, չեմ գիտեր քանի օր, քանի ամիս, քանի տարի եւս պիտի շարունակուի այս ծառայութիւնը, հիմա ու հիմա այստեղ ենք Տիրոջ օրհնութեամբ եւ կ'ուզենք այդ խօսքը, որ կենդանարար խօսք է, կեանք տուող խօսք է, ազատագրող խօսք է, այդ անխարդախ խօսքը հասցնել քեզ, առանց աղաւաղելու, առանց որեւէ մէկ աւելցնելու կամ պակսեցնելու, ինչպէս որ է խօսքը, այն ճշմարտութեան խօսքը, որ Աստուած ուղարկեց Սուրբ Հոգիով հասնելու քեզ, թող հասնի, եւ մեր ծառայութիւնը այդ է, որ դուն խօսքը հասկնաս, խօսքը գիտնաս եւ խօսքի մարդ ըլլաս, քանի որ խօսքով է, որ պիտի ազատագրուիս, խօսքով է, որ պիտի զօրանաս, խօսքով է, որ պիտի սրբանաս, խօսքով է, որ Յիսուսի այդ զօրութիւնը պիտի ապրիս։ Այո, փառք Տիրոջը, որ այդ խօսքը միայն, ինչպէս ըսեմ, պատմութիւն չէ, այդ խօսքը գրութիւն չէ, այդ խօսքը կեանք է, քանզի Սուրբ Հոգին այդ խօսքի մէջ կեանք կը դնէ, որ Սուրբ Հոգիով այդ խօսքը հասնի քեզ եւ դու այդ խօսքով իսկապէս ապրիս։ Ապրիս այն կեանքը, որուն համար Տէր Յիսուս մեռաւ խաչին վրայ, յարութիւն առաւ, Հօր աջ կողմը բարձրացաւ, կը բարեխօսէ քեզ համար, Սուրբ Հոգին ղրկեց եւ պիտի վերադառնայ իր զաւակները, իր աշակերտները, իրեն հետեւորդներուն իր հետ տանելու։ Օրհնեալ է մեր Տէրը, հալելույա, ամէն եւ ամէն։ Մի քանի համարներէն, Սաղմոս 107-էն, մի քանի համարներ, կ'ըսէ. «Յիմարները իրենց չար ճամբուն համար եւ իրենց անօրէնութիւններուն համար նեղութիւն կը կրեն»։ Սիրելիներ, երբ որ մենք մեր ճամբաներուն մէջն ենք, մեր սխալ մտքերուն մէջն ենք, երբ որ մենք սխալ շարժումներու մէջ ենք, մեր անձերու մտքերով կը քայլենք, մենք նեղութիւններու մէջ ենք։ Եւ նայեցէք, նեղութիւն կը կրեն, անոնց անձը ամէն կերակուրէ կը զզուի, նոյնիսկ ուտելու սիրտ չունին, ուտելու սիրտ չունիս, անչափ որ մեղքը մեզ վատ տեղ կրնայ տանիլ։ Երրորդը կ'ըսէ, մինչեւ մահուան դռները կը մօտենան, այս ալ հիւանդութիւնն է, մահկանացու հիւանդութիւնը։ Սիրելիներ, երբ որ մենք մեր չար ճամբաներուն մէջն ենք, հետեւանքը շատ ծանր է։ Հիւանդութիւն, իրարանցում, վախ, մտահոգութիւն, նոյնիսկ ուտելու ախորժակ չես ունենար։ Բայց ահաւասիկ բարի լուրը, եւ այդ բարի լուրը քեզի այսօր։ Եթէ այդ վիճակէն կ'անցնիս, կ'ըսէ համար 19, Տէրոջը կ'աղաղակեն իրենց նեղութեանը մէջ, այո, Տէրոջը կ'աղաղակեն, եւ Տէրը կը փրկէ զանոնք իրենց տառապանքներէն։ Հալելույա։ Տէրը կը փրկէ այն մարդուն, որ Տէրը կը կանչէ։ Այո, երբեմն մեր յանցանքներուն պատճառով մենք հիւանդութիւններ կը կրենք։ Երբեմն մեր յանցանքներուն պատճառով դժուարութիւններէ կ'անցնինք։ Այո, երբեմն մեր յանցանքներու պատճառով կը տխրինք, կ'իյնանք եւ այսպէս թուլասիրտ կ'ըլլանք։ Բայց այո, Տէր Յիսուս Քրիստոս դեռ շնորհք կ'ընէ, երբ իր անունը կը կանչես նեղութեան մէջ նոյնիսկ, ուր որ ես, որչափ ալ մեղքի մէջ ես, որչափ ալ մեղքի մէջ ընկած ես, այն տեղէն Տիրոջ անունը կանչէ եւ պիտի փրկէ Տէրը քեզ բոլոր տառապանքներէն։ Այո, Տէրը փրկող է, ազատագրող է, եւ յաջորդ համարը կ'ըսէ. «Իր խօսքը կը ղրկէ եւ կը բժշկէ զանոնք եւ կ'ազատէ զանոնք իրենց կործանումէն»։ Իր խօսքը կը ղրկէ եւ կը բժշկէ։ Եւ այսօր ճշմարտութեան խօսքի այս ծառայութիւնը այդ է, սիրելիս, որ խօսքը կու գայ քեզ, որ այդ խօսքով դուն բժշկուիս, այդ խօսքով ազատագրուիս, այդ խօսքով փառաւորես Տէրը, այդ խօսքով նաեւ զղջաս, ապաշխարես եւ կեանքը ստանաս։ Այո, Տիրոջ խօսքը փրկարար է, Տիրոջ խօսքը ազատագրող է, Տիրոջ խօսքը բժշկող է, Տիրոջ խօսքը սրբացնող է, միայն կանչէ իր անունը։ Այո, ան որ կանչէ Տիրոջ անունը, կ'ըսէ, պիտի փրկուի։ Կանչէ Յիսուս Քրիստոսի անունը եւ ըսէ. «Տէր, նոյնիսկ եթէ ես մեղքի մէջ ընկած եմ, իմ պատճառներով եթէ մեղքի մէջ եմ, իմ պատճառներով եթէ այսօր վտանգի մէջ եմ եւ հիւանդութեան մէջ եմ, Տէր, այս վիճակի մէջ ես կը կանչեմ քեզ, Յիսուս Քրիստոս, խաչեալ եւ յարուցեալ, փրկէ իմ անձս, բժշկէ իմ անձս, ազատագրէ իմ անձս»։ Հռչակէ, սիրելիս, աղօթէ, կանչէ Տիրոջ անունը, քանի որ Տիրոջը կ'աղաղակեն, կ'ըսէ, եւ Տէրը իրենց նեղութիւններէ կ'ազատէ։ Այո, աղաղակէ եւ այդ փորձառութիւնը ապրիր ազատագրութեան, բժշկութեան, մաքրութեան, զօրութեան, իր խօսքը կը ղրկէ։ Տէրը չի բժշկեր մեզ կախարդական ձեւով, Տէրը կը բժշկէ մեզ իր խօսքով։ Որքան պէտք ունիս Տիրոջ խօսքը սերտելու, սորվելու, ինչպէս հիմա մենք կ'ընենք։ Այո, մեր ծառայութիւնը Տիրոջ խօսքը կը սորվեցնէ քեզ։ Մեր ծառայութիւնը աշակերտութիւն կ'ընէ քեզ եւ ոչ թէ միայն հրաշքի մասին կը խօսի կամ միայն հրաշքներու մասին կը քարոզենք։ Ոչ, Տիրոջ խօսքը կ'ազատագրէ քեզ։ Տիրոջ խօսքը եթէ հասկնաս, այն խօսքը քո մէջդ կեանք պիտի տայ եւ այն խօսքով պիտի բարձրանաս, այն խօսքով ինկածը կը բարձրանայ, տկարը կը զօրանայ, հիւանդը կը բժշկուի, կորսուածը կը փրկուի։ Աստուծոյ խօսքը քեզ այսօր կը հասնի։ Բաց սիրտդ, բաց սիրտդ աւելիով, որ այդ խօսքը մտնէ քո մէջ, Տիրոջ անխարդախ, անսուտ, ճշմարիտ, արդար խօսքը թող գայ եւ կ'ազատէ զանոնք, կ'ըսէ, իրենց կործանումէն։ Հալելույա։ Եւ կ'ըսէ ուրեմն, թող գոհանան Տէրոջմէ իր ողորմութեան համար, իր հրաշքներուն համար, որ մարդոց որդիներուն ըրաւ։ Ամենէն մեծ հրաշքը, որ Տէրը ըրաւ, իր միածին որդին ղրկեց մեզի պէս մեղաւորներուն փրկելու համար։ Այո, այս ամենէն մեծ հրաշքն է։ Ուրեմն փառք տուր Տիրոջը Յիսուս Քրիստոսի խաչին եւ յարութեան համար, փառք տուր քո նեղութեանդ մէջ, փառք տուր քո հիւանդութեանդ մէջ, փառք տուր Յիսուսի, ըսէ. «Տէր, շնորհակալ եմ, որ խաչը ելար»։ Գիտեմ, որ մի քանիներ այսօր հիւանդ վիճակի մէջ ես, տառապեալ վիճակի մէջ ես թերեւս, ուր որ ես, նոյնիսկ անկողինին մէջն ես, Յիսուս անունը կանչէ այդտեղ, Յիսուս անունը տուր, ըսէ. «Տէր, շնորհակալ եմ, որ քու խաչդ, քու արիւնդ կը փրկէ եւ կը մաքրէ եւ կ'ազատագրէ ամէն տեսակ հիւանդութիւն»։ Փառք տուր Տիրոջը քո եղած տեղէն, քանզի կ'ըսէ. «Գոհանան Տիրոջմէ իր ողորմութեան համար, իր մեծ հրաշքներին համար, որ Տէրը կատարեց Յիսուսով», եւ բայց այդ հրաշքները չվերջացաւ, կը շարունակուի Յիսուսով, մինչեւ Տէրը վերադառնայ, հրաշքներ պիտի տեսնես քո կեանքիդ մէջ, եթէ Յիսուս անունը կանչես անդադար ամէն վայրկեան։ Այո, գոհութիւն բարձրացուցէք, մատուցանէք Տիրոջը եւ անոր գործերը ցնծութեամբ պատմեցէք։ Տէրը մեծ գործեր պիտի ընէ քեզի, քանի որ այդ մեծ գործը սկսաւ խաչին վրայ։ Ուրեմն, եթէ Տէրը սկսաւ այդ մեծ գործը խաչին վրայ, այդ մեծ գործը կը շարունակուի հիմա ուր որ ես, փառք տուր Յիսուսի այդ վիճակիդ մէջ եւ ըսէ. «Տէր, նոյնիսկ եթէ ինկած եմ, տկար եմ իմ մեղքիս պատճառով, ես կ'աղաղակեմ քո սուրբ անունը, ես կ'աղաղակեմ քո անունը, կը հռչակեմ քո խաչելութիւնը եւ քո յարութիւնը»։ Եւ պիտի տեսնես, իր խօսքը քեզի պիտի գայ բժշկելու, ազատագրելու եւ մաքրելու։ Օրհնեալ ըլլայ այն Աստուածը, որ այսօր մեր մէջ ներկայ է, քո մէջ ներկայ է եւ կ'ուզէ աւելի երեւնայ, յայտնուի, որպէսզի այս ծառայութենէն յետոյ դու բռնկուած Սուրբ Հոգիով, Սուրբ Հոգիի կրակով դու կարողանաս ապրիլ քո կեանքդ, քո ընտանիքդ, քո ժողովուրդդ, ուր որ ես, ուր որ կ'ապրիս, որ քաղաքի մէջ որ ես, այնտեղ լոյս եւ ազատագրուած լոյսի համ եւ հոտ տաս։ Իրեն ըլլայ մեր փառքը միայն, հիմա, յաւիտեանս յաւիտենից։ Հալելույա։ Եկէք լսենք այս երգը, «Տէր, դու բարի ես իմ հանդէպ»։ Այո, ամէն, ես գիտեմ, յուսամ դուն ալ գիտես, որ Տէրը բարի է քո հանդէպ։ Անկէ վերջ կը վերագտնենք իրար մեր Գործք Առաքելոցի գիրքի սերտողութիւնը, գլուխ 11 արդէն հասեր ենք, ուրեմն պատրաստուեցէք եւ կը վերագտնենք իրար այս երաժշտութենէն յետոյ։ Դու բարի ես իմ հանդէպ, աւելի քան ես կարող եմ հասկանալ։ Բարձրացնում ես ինձ, իմ Տէր, աւելի քան ես կարող եմ բարձրանալ։ Դու զօրացնում ես, մխիթարում ես, խաղաղութեամբ ես ինձ լցնում։ Իմ ապաւէնն ես, Տէր, դու իմ վէմն ես, իմ պայծառ լոյսն ես խաւարում։ Քայլելով կեանքի ուղով, Հալելույա։ Փառաւորուի Տէրը, մեր լոյսն է, մեր յոյսն է, մխիթարողն է, իրեն ըլլայ միշտ փառքը, հիմա եւ միշտ յաւիտեան։ Հալելույա։ Սիրելի քոյր եղբայրներ, մենք կը շարունակենք Գործ Առաքելոց գիրքը, արդէն հասել ենք գլուխ 11։ Ուրեմն այս գլուխ 11-ին մէջ, անցեալ անգամ մենք տեսանք անցեալ շաբաթ գլուխ 10-ին մէջ, որ ինչպէս Պետրոս գնաց հեթանոսներու տունը, Կորնելիոսի տունը, եւ Կորնելիոսը եւ իր ընտանիքը Սուրբ Հոգին ստացան, եւ Պետրոս նոյնիսկ զարմացաւ, թէ ինչպէս կ'ըլլայ, որ հեթանոսները Սուրբ Հոգին կը ստանան, եւ ուրեմն այդ զարմանքի մէջ ըլլալով, ահաւասիկ համար գլուխ 11-ը, բոլոր առաքեալները զարմացած էին, թէ ինչպէս Աստուած նաեւ կը փրկէ ոչ հրեաները, քանի որ իրենք կը կարծէին, թէ հրեաներն էին միայն Աստուծոյ ժողովուրդը։ Դժբախտաբար մինչեւ այսօր դեռ մարդիկ շատեր կը կարծեն, որ Աստուծոյ ժողովուրդը միայն հրեաներն են։ Իրենք ալ այդպէս կը կարծէին։ Քիչ յետոյ պիտի տեսնենք մի քանի համարներով, թէ արդէն Հին Կտակարանի մէջ բացատրուած էր եւ ըսուած էր, որ Աստուած բոլոր ազգերը պիտի այցելէ եւ բոլոր ազգերու Աստուածը պիտի ըլլայ։ Բայց հրեաները դեռ այդտեղ պատրաստուած չէին, նոյնիսկ առաքեալները։ Յիսուս ըսաւ երկինք երթալէն առաջ. «Գացէք բոլոր ազգերը քարոզեցէք, սորվեցուցէք, մկրտեցէք»։ Բոլոր ազգերը։ Յիսուս այդ դուռը բացաւ, բայց դեռ առաքեալները, այնքան որ իրենց սովորութիւններու եւ աւանդութիւններու մէջն էին, չկարողացան հասկնալ։ Եւ ամիսներ տեւեց, նոյնիսկ տարիներ, առաջին դարը շատ դժուար եւ դաժան էր հրեայ հաւատացեալներուն, հրեայ քրիստոնեաներուն, թէ հասկնային, թէ փրկութիւնը միայն հրեաներուն չէր։ Ուրեմն շատ դաժան ժամանակ, օրեր, ամիսներ անցան, եւ հիմա, երբ որ Պետրոս, Կորնելիոս հեթանոսի տունը գնաց, իրենց հետ կերաւ, իրենց հետ պաշտամունք ըրաւ, Սուրբ Հոգին եկաւ, այդ մարդիկ փրկուեցան, բժշկուեցան, ազատագրուեցան։ 11-րդ գլխուն մէջ կը տեսնենք, որ Երուսաղէմի մէջ մնացած առաքեալները զարմացած էին։ Կարդանք միասին։ Առաքեալները եւ եղբայրները, որոնք Հրէաստանի կողմերն էին, լսեցին, թէ հեթանոսներն ալ Աստուծոյ խօսքը ընդուներ են։ Եւ որ կ'ըսէ Հրէաստանի կողմերը, ըսել է Երուսաղէմի շրջանը։ Երբ Պետրոս Երուսաղէմ գնաց, ուրեմն երբ վերադարձաւ Կորնելիոսի տունէն, թլփատուածները, ուրեմն հրեաները, անոր հետ կը վիճէին։ Ահաւասիկ վիճաբանութիւն եկեղեցիի մէջ անհասկնալու պատճառով։ Կը վիճէին եւ կ'ըսէին, թէ դուն անթլփատ մարդոց քով մտար եւ անոնց հետ հաց կերար։ Ահաւասիկ կը վիճէին ըսելով. «Դուն իրաւունք չունիս իբր հրեայ, իբր հրէական աւանդութեան մէջ ոչ հրեաներու հետ նստելու եւ իրենց հետ հաց ուտելու»։ Եւ այս հրէական օրէնքն էր։ Ուրեմն Պետրոս կը տեսնէ Սուրբ Հոգին, թէ ինչպէս կը գործէ ոչ հրեաներու մէջ։ Ինքն ալ կը զարմանայ, բայց Աստուած պատրաստած էր իրեն, չմոռնաք։ Ինքն ալ կը զարմանայ, բայց դեռ առաքեալները, որոնք մնացել էին Երուսաղէմի մէջ, չէին կրնար հասկնալ։ Եղբայրները, նորահաւատները, հրեայ նորահաւատները չէին կրնար հասկնալ, թէ հեթանոսները պէտք է Սուրբ Հոգին ստանային։ Հիմա ուրեմն նայեցէք ինչ կը պատահի համար 4-ին մէջ։ Պետրոս սկսաւ այս բանը կարգով պատմել անոնց։ Յիշէք, անցեալ անգամներն ալ ըսեր էի, որ առաքեալները միշտ իրար կը պատմէին։ Ղրկուածները միշտ իրար կը պատմէին, կու գային եւ կը պատմէին, թէ ինչ եղաւ։ Նոյն բանը կը տեսնենք Պօղոսին, Փիլիպպոսին, կը տեսնենք տարբեր տեղեր, թէ ինչպէս առաքեալները, երբ կ'երթային առաքելութեան, կը վերադառնային պատմելու, թէ ինչ եղաւ։ Հիմա այստեղ վիճաբանութիւն կայ եկեղեցիին մէջ։ Անհասկացողութիւն։ Մէկը բան մը կ'ըսէ, միւսը ուրիշ բան կը հասկնայ, անհասկացողութիւն կայ, ինչպէս այսօր ալ կրնայ ըլլալ տարբեր եկեղեցիներու մէջ անհասկացողութիւններ, եղբայրներու միջեւ, քոյրերու միջեւ եւ այլն, անհասկացողութիւններ։ Անհասկացողութիւնը ինքնիրեն մեղք չէ։ Մեղքը այդ է, որ անհասկացողութիւնը դուն չես դարձներ հասկցողութեան։ Մի խօսքով, մեղքը այդ է, որ անհասկացողութիւնը դու չես մեկնաբանէր Տիրոջ խօսքով։ Հիմա Պետրոս կու գայ, դիմացը կը տեսնէ, որ անհասկացող վիճակ կայ, եղբայրները բարկացած են, չեն հասկնար ինչ կը պատահի, կ'ըսէ. «Եղբայրներ, լսեցէք։ Ձեզի ամէն ինչ պիտի պատմեմ»։ Եւ գիտէք, սիրելիներ, որչափ ալ բարկացած ըլլանք, պէտք է կանգնինք եւ լսենք, թէ ինչ է ճշմարտութիւնը։ Հասկնանք ո՞րն է ճշմարտութիւնը։ Այստեղ մարդկային բաներ ալ կայ, որ մենք պէտք է սորվինք։ Իբր Յիսուսի հետեւորդներ, աշակերտներ, մենք պէտք է նաեւ սորվինք մարդկային, ինչպէս ըսեմ, կարգ ու կանոնը, ապրելակերպը։ Երբ որ մէկը բան մը ունի ըսելիք քեզ, նստիր եւ լսէ։ Պետրոս կու գայ եւ կ'ըսէ. «Այս բանը կարգով», սկսաւ պատմել անոնց։ Եւ պիտի պատմէ ինչ որ մենք 10-րդ գլխուն մէջ արդէն տեսանք, ուրեմն շատ արագ պիտի կարդամ, քանի որ այդ մանրամասնութիւնները արդէն մենք խօսել էինք անցեալ շաբաթ։ Անոնք որ կ'ուզեն լսել, վերալսել, YouTube-ով գնացէք կամ Խօսքը.tv-ով գնացէք, տեսէք այս սերտողութեան կարգին մէջ կը սեղմէք եւ այս մեր անցեալ շաբաթներու բոլոր ծառայութիւնները, սերտողութիւնները կրնաք վերալսել։ Ես ուրեմն Յոպպէ քաղաքը աղօթք կ'ընէի եւ մտքի յափշտակութեան մէջ տեսիլք մը տեսայ, աման մը մեծ կտաւի պէս չորս ծայրերէն երկնքէն կախուած իջաւ ու մինչեւ ինծի հասաւ։ Պատմողը Պետրոսն է, որուն վրայ աչքս տնկեր կը նայէի եւ տեսայ չորքոտանիներ, գազաններ, սողուններ, երկնքի թռչուններ։ Եւ ձայն մը լսեցի, որ կ'ըսէր ինծի. «Ելի՛ր, Պետրոս, մորթէ եւ կեր»։ Բայց ես ըսի. «Քաւ լիցի, Տէր, վասն զի պիղծ կամ անմաքուր բան մը ամենեւին մտած չէ իմ բերանս»։ Երկրորդ անգամ այն ձայնը երկինքէն ըսաւ. «Զայն որ Աստուած մաքրեց, դուն պիղծ մի սեպեր»։ Եւ այս բանը երեք անգամ կրկնուեցաւ ու բոլորը երկինք քաշուեցան։ Հիմա այստեղ Պետրոս կը բացատրէ հրեաներուն, ըսելով. «Դուք շատ լաւ գիտէք, որ մենք պիղծ մսեղէններ չենք ուտեր։ Ինչ որ Մովսէսի օրէնքին մէջ գրուած է, մենք այդ բաներուն վրայ կը մնանք։ Եւ ես, հաւատարիմ ըլլալով իմ հրէական աւանդութեան, այս տեսիլքը երբ երեւցաւ ինձ, պատասխանեցի Աստուծոյ, ըսելով. "Տէր, երբեք ես Մովսէսի օրէնքէն դուրս ուրիշ ոչ մի բան չեմ ըներ, չեմ ըներ, չեմ ալ ըրած"։ Այս կը բացատրէ Պետրոս հրեան, կը բացատրէ առաքեալներու հրեաներուն։ Մինչեւ հիմա բոլորը համաձայն են։ Բոլորն ալ չէին ըներ այս բանը։ Բայց Աստուծոյ խօսքը, այն բանը որ Աստուած մաքրեց, դուն պիղծ մի սեպեր։ Այն բանը որ Աստուած կ'ուզէ այդպէս ըլլալ, դու հակառակ մի կենար քո աւանդութիւններու պատճառով։ Մեր քրիստոնեաներն ալ այսօր, մեր հայերն ալ կրնան այս խօսքը լսել։ Շատ անգամ շատերը մնացած են իրենց աւանդութիւններու վրայ, շրջափակուած, տուփիկներու մէջ, չեն ելլեր այդտեղէն, քանի որ իրենց ըսուած է, որ այդպէս պէտք է ընես, եւ իրենք մնացած են այդ աւանդութեան մէջ, աւանդապաշտութեան մէջ։ Եւ կ'ըսեն. «Չէ, երբեք ես չեմ ըներ այդ բանը։ Անոնք միայն աւետարանականները կ'ընեն, անոնք միայն այս մարդիկ կ'ընեն, բայց ես այս տեսակ հաւատացեալ եմ, ես այս բանը չեմ ըներ, ինծի այսպէս սորվեցուցած է»։ Տէրը կ'ըսէ. «Ան որ Աստուած մաքրեց, պիղծ մի սեպեր»։ Պլոք մի տար, մի փակեր, մի շրջափակեր քո միտքը։ Աստուած շատ աւելի լաւ բաներ ունի քեզ ըսելու, շատ աւելի մեծ ուղղութիւններ ունի քեզ տալու։ Մի շրջափակեր դու քեզ աւանդապաշտութեան մէջ։ Նոյն բանը մենք այսօր մեր սիրելի հայերուն կրնանք ըսել։ Շատերը իրենց աւանդապաշտութեան մէջ մեռած են, բայց Տէրը կ'ըսէ. «Այն բանը որ ես մաքուր սեպեցի, դուն պիղծ մի սեպեր»։ Ո՞րն է մաքուրը։ Աստուծոյ խօսքը մաքուր է։ Աստուծոյ խօսքը մենք պէտք է տանինք առաջ եւ ոչ թէ մեր կարծածները, մեր սովորութիւնները, մեր աւանդութիւնները։ Մեր աւանդութիւնները պէտք է ըլլան Աստուծոյ խօսքի հիման վրայ եւ ոչ թէ այս կամ այն անցեալէն եկած սովորութիւններու կամ եկեղեցական աւանդութիւններու եւ այլն եւ այլն։ Աստուծոյ խօսքի վրայ։ Եւ կ'ըսէ նոյն ատեն, համար 11։ Չեմ մտներ շատ խորունկը, քանի որ անցեալ շաբաթ արդէն խօսեր ենք։ Նոյն ատեն երեք մարդ Կեսարիայէն ինծի ղրկուած եկան, իմ եղած տանս առջեւ կեցան։ Սուրբ Հոգին ալ ինծի ըսաւ, որ անոնց հետ երթամ առանց խղճահարութեան։ Այս վեց եղբայրներն ալ ինծի հետ էին ու մտանք այն մարդուն տունը։ Այս վեց եղբայրները, ուրեմն Պետրոս Երուսաղէմ դարձաւ այդ վեց եղբայրներով, որ իրեն հետ գացած էին Կորնելիոսի տունը եւ որոնք ականատես եղել էին Սուրբ Հոգիի գործին։ Պետրոս մինակ չէր։ Պետրոս իր հետ ունէր վեց եղբայրներ, որոնք կը վաւերացնէին ինչ որ Պետրոս կը պատմէ։ Եւ այս շատ կարեւոր է։ Գիտէք, ես միշտ կ'ըսեմ, սիրելիներ, անոնք որ ինձ կը հետեւին իմ ծառայութեան տարիներէ ի վեր, միշտ կ'ըսեմ, ինքնակոչ ծառայողները ապագայ չունեն Աստուծոյ առջեւ։ Ինքնակոչը միշտ կը կարծէ, որ ինքը շիտակ է, բայց ինք պէտք է շրջապատուած ըլլայ։ Եւ ահաւասիկ Պետրոս առաքեալ, Յիսուսի ղրկուած անձնաւորութիւնը, շրջապատուած էր վեց վկաներով, եւ այդ վեց վկաները վկայութիւն ըրին, թէ ինչ որ ինք կ'ըսէր շիտակ է։ Կը հասկնաք, կայ աստուածայինը, կայ նաեւ մարդկայինը։ Կարեւոր է։ Անոր համար Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, եթէ բան մը ունիս ըսելիք, վկաներու միջով ըսէ, վկաներու հետ ըսէ, որ չըլլայ թէ մարդ կասկածի քո խօսքի վրայ։ Քանի որ մարդս մենք ամէն մէկս կրնանք սխալներ ընել։ Որչափ ալ առաքեալ ըլլաս, հովիւ ըլլաս, վերապատուելի ըլլաս, կաթողիկոս ըլլաս, մարդկայինը միշտ սխալական է։ Անոր համար պէտք ունիս Աստուծոյ խօսքի վկայութիւնը քո կողքին, որ Աստուծոյ խօսքը վկայէ, թէ դու քու ըրածդ շիտակ է եւ արդար է։ Հալելույա։ Այս վեց եղբայրները ինձ հետ են, մտանք այդ մարդուն տունը։ Եւ անիկա մեզի պատմեց, ուրեմն Կորնելիոսի մասին է հիմա։ Անիկա մեզի պատմեց, թէ ինչպէս իր տանը մէջ հրեշտակ մը տեսաւ, որ կայներ էր, եւ իրեն կ'ըսէր. «Մարդ ղրկէ Յոպպէ ու կանչէ Սիմոնը, որ Պետրոս կը կոչուի, ան քեզի խօսքեր պիտի խօսի», լաւ լսեցէք ինչ կ'ըսէ, «խօսքեր պիտի խօսի, որպէսզի փրկուիք դուն եւ քու բոլոր տունդ»։ Ուրեմն հրեշտակը Կորնելիոսին կ'ըսէ. «Պետրոսին ղրկէ, որ Պետրոսը գայ քու տունդ, որպէսզի ինք խօսք խօսի, եւ այդ խօսքը որ պիտի խօսի, ձեզ փրկութիւն պիտի տայ»։ Քիչ առաջ Սաղմոս 107-ի մէջ կարդացինք, Աստուած կ'ըսէ իր խօսքը ուղարկեց, որ բժշկէ։ Խօսքը ազատագրողն է։ Նոյնիսկ հրեշտակը խօսքը չկրցաւ տալ։ Իրաւունք չունէր տալու։ Պէտք է ղրկուածները, Քրիստոսի զաւակները, Քրիստոսի հետեւորդները խօսքը տան։ Մարդու բերնով պիտի ելլէ խօսքը մարդուն հասնելու համար։ Եւ այդ մարդը, այո, ներշնչուած է։ Բայց ի՞նչ կը պատահի, Պետրոսին ղրկէ, որ ինք գայ քեզի խօսք տայ, եւ այդ խօսքը դուք փրկուիք։ Երբ որ երթանք 10-րդ գլուխի մէջ, նայեցէք ինչ կը պատահի այդտեղ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Կորնելիոս, երբ Պետրոս կու գայ իր տունը։ Եթէ կը յիշէք, անցեալ շաբաթ կարդացինք, համար 33։ Մենք հիմա, կ'ըսէ, ամէնքս, Պետրոս, Աստուծոյ առջեւ կեցեր ենք, լսելու այն ամէն բաները, որոնք Աստուծմէ հրամայուած են քեզի։ Կորնելիոս կ'ըսէ. «Աստուած քեզի բան մը հրամայեց, Պետրոս։ Մենք պատրաստ ենք Աստուծոյ քեզի հրամայուածը լսենք»։ Այսօրուայ մեր ընթերցման մէջ կ'անդրադառնանք, որ Աստուծոյ հրամայածը գիտէք ինչ էր, որպէսզի Կորնելիոս փրկուէր։ Աստուծոյ հրամանը, որ տրուած էր Պետրոսին, այդ էր, որ քո խօսքով պիտի փրկուի Կորնելիոսը եւ իր ամբողջ ընտանիքը։ Ուրեմն կ'անդրադառնանք մի կարեւոր բան։ Աստուծոյ կամքը այդ է, որ մարդիկ փրկուին։ Աստուծոյ հրամանը, որ կը հասնի հովիւներուն, առաքեալներուն, ծառայողներուն, քեզի, որ քո միջոցաւ մարդիկ փրկուին։ Հրաման է, որ Աստուած կու տայ քեզ։ Գնա, քու Կորնելիոսդ գտիր եւ այդտեղ փրկուի։ Քո խօսքով թող մարդիկ փրկուին։ Ուրեմն Աստուած կը հրամայէ փրկուիք։ Աստուած կը հրամայէ փրկութիւն եւ կը հրամայէ, որ դուն, իր զաւակը, իր հետեւորդը, իր աշակերտը, այդ փրկութեան պատգամը տաս։ Ուրեմն զարմանալի էր այստեղ, երբ անդրադարձայ, որ Աստուած կը հրամայէ ինչը, փրկութիւնը։ Սիրելի քոյր, եղբայր, եթէ դու Աստուծոյ մարդ ես, եթէ վերստին ծնունդ ունիս, եթէ հասկցել ես, որ դու Տիրոջ կը պատկանիս, դու գործ ունիս ընելիք, հրաման կայ, ներողութիւն, քո կեանքի վրայ։ Գացէք, բոլոր աշխարհը աւետարանեցէք։ Ինչ ըսաւ Յիսուս, գացէք, մինչ կ'երթաք, աւետարանեցէք, սորվեցուցէք, մկրտեցէք։ Ինչ որ ինձմէ տեսաք, այդ բանը սորվեցուցէք մարդկանց, հրաման է Տիրոջը կողմէն։ Եւ ինչպէս այս վերջերս շատ կ'ըսեմ, եւ տարբեր քարոզներու մէջ, կիրակի օր ալ Փիլիպպոսի մասին քարոզեցի, կրնաք երթալ եւ տեսնել Խօսք TV-ի վրայ, YouTube-ի վրայ կամ Facebook-ի, չէ, Facebook-ի վրայ չենք դներ մեր քարոզները, Խօսք TV-ի վրայ կը դնենք եւ YouTube-ի վրայ։ Գացէք, տեսէք, լսեցէք։ Այստեղ կը տեսնէք այս կողմը, կը տեսնէք YouTube-ը, քրիստոնեայ, կ'երթաք, այդտեղը կրնաք հետեւիլ մեր քարոզչութեան նաեւ։ Ի՞նչ կը պատահի այդտեղ։ Փիլիպպոս ղրկուեցաւ։ Եւ Փիլիպպոս ղրկուեցաւ, որպէսզի այդ ներքինին փրկուէր։ Նոյն բանն ալ այստեղ, հրամանը փրկութիւնն է։ Աշակերտը կանչուած է երթալու եւ փրկելու, փրկութեան խօսքը տալու։ Համար 15։ Երբ Պետրոս կ'ըսէ, երբ սկսայ խօսիլ, Սուրբ Հոգին անոնց վրայ իջաւ, ինչպէս նախապէս մեր վրայ իջաւ։ Ուրեմն Պետրոս կ'անդրադառնայ, որ ինչպէս Պենտեկոստէի օրը Սուրբ Հոգին իրենց վրայ իջաւ, նոյն ձեւով Կորնելիոսի եւ հեթանոսներու վրայ կ'իջնէ։ Մէկ խօսքով, երկրորդ Պենտեկոստի օրը կ'ըլլայ։ Աւելի ճիշդ է, երրորդը կ'ըլլայ։ Առաջինը Երուսաղէմ, երկրորդը Սամարիա, եւ հիմա կը տեսնենք աշխարհի ծայրերը։ Ծայրերը ըսել է հեթանոսները։ Ինչպէս մեզի պատահեցաւ փրկութեան, Պենտեկոստէի օրը, այդպէս ալ իրենց կը պատահի։ Զարմանալի է, ինչպէս Տէրը մեզ այցելեց Սուրբ Հոգիով, մարգարէութիւններով, փառաբանութիւններով, լեզուներով, նոյն ձեւով Աստուած այցելեց եւ իրենց ալ առաջնակարգ Պենտեկոստի օր եղաւ։ Եւ այս հոյակապ է, սիրելիներ։ Զարմանալի է Պետրոսին, զարմանալի է եղբայրներուն, ինչպէս կրնայ ըլլալ, որ Աստուած իր Սուրբ Հոգիով այցելէ հեթանոսներուն։ Եւ ինչպէս, այնպէս իրենք, ինչպէս հրեաները այցելուեցան, այնպէս այցելուին հեթանոսները, զարմանալի է։ Հրեաներուն համար զարմանալի էր։ Պետրոսին համար զարմանալի էր։ Հիմա այստեղ Երուսաղէմի մնացած հաւատացեալներուն համար, աշակերտներուն համար զարմանալի է։ Եւ այն ատեն կ'ըսէ Պետրոս, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, յիշեցի Տէրոջը խօսքը, որ կ'ըսէր. «Յովհաննէս ջրով մկրտեց, բայց դուք Սուրբ Հոգիով պիտի մկրտուիք»։ Ուրեմն առաջին այցելութիւնը, Սուրբ Հոգիի այցելութիւնը մկրտութիւնն է։ Սուրբ Հոգիով մկրտուեցան, ըսել է Սուրբ Հոգին հպուաւ իրենց եւ իրենց կեանքը փոխուեցաւ, մէկ խօսքով վերստին ծնան։ Ինչպէս եղաւ իրենց, այդպէս եղաւ այսօր հեթանոսներուն։ Այո, Յովհաննէս ջրով մկրտեց, բայց հիմա Աստուած, Տէրը Սուրբ Հոգիով, ըսել է նոր կեանք, նոր ուղղութիւն, նոր ընթացք, նոր յայտնութիւն, նոր ընտանիք։ Ինչպէս մենք, այդպէս իրենք։ Համար 17։ Ուստի եթէ Աստուած միեւնոյն շնորհքը տուաւ անոնց, ինչպէս մեզի ալ, երբ Տէր Յիսուս Քրիստոսի հաւատացին, ես ո՞վ էի, որ կարենայի Աստուծոյ դէմ դնել։ Չէ՞ որ աշակերտները կ'ըսէին Պետրոսին. «Ինչո՞ւ դուն մտար իրենց տունը, ինչո՞ւ աղօթեցիր իրենց հետ, ինչո՞ւ պաշտամունք ըրիր իրենց հետ»։ Պետրոս կը բացատրէ, կ'ըսէ. «Նայեցէք, Տէրը ըրաւ այս գործը։ Տէրը ինձ պատրաստեց, Տէրը Կորնելիոսին պատրաստեց, երբ որ խօսեցայ, Սուրբ Հոգին եկաւ, ես չէի կրնար մարդկայինով արգիլել, քանի որ Աստուծոյ գործն էր»։ Հալելույա։ Երբ մենք Աստուծոյ գործը կը տեսնենք, մենք ո՞վ ենք, որ արգիլենք։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, լաւ լսեցէք ինչ կ'ըսեմ։ Այսօր կրօնքը կ'արգիլէ Սուրբ Հոգիին գործը։ Երանի տարբեր եկեղեցիներու մէջ աւելի թոյլ տրուէր Սուրբ Հոգին գործէ, քան թէ կրօնական սիստեմները, կարգ ու կանոնը, կրօնական գլուխները, պատասխանատու գլուխները, որ կ'արգիլեն երբեմն, որ Սուրբ Հոգին գործէ, բայց երբ Սուրբ Հոգին գործելու կը սկսի, մենք ո՞վ ենք, որ պէտք է արգելենք, ընդհակառակը մենք պէտք է աւելի թոյլ տանք եւ աւելի խոնարհինք Տիրոջ գործին առջեւ, ինչպէս Պետրոս խոնարհեցաւ եւ այդ մարդկանց մկրտեց, ընդունեց, տեսաւ, հասկցաւ, որ այդ մարդիկը Սուրբ Հոգին կ'այցելէր իրենց։ Հալելույա։ Այս բաները լսելով ձայներնին կտրեցին։ Կրնաք երեւակայել, Երուսաղէմի աշակերտներուն համար անհնարին բան էր, անընդունելի էր։ Երբ Պետրոս կը խօսէր, իրենք նոյնիսկ կը բարկանային։ Ինչպէ՞ս կարելի է, որ դու մտնես հեթանոսներու տան մէջ։ Բայց երբ որ տեսան Պետրոսին խօսքը, նաեւ վեց վկաներուն խօսքը, ուրիշ բան չէին կրնար ընել, բացի խոնարհիլ Տիրոջ առջեւ, եւ ձայներնին կտրէին։ Եւ սկսան, կ'ըսէ, Աստուած կը փառաւորէին եւ կ'ըսէին. «Ուրեմն Աստուած հեթանոսներուն ալ կեանքի համար ապաշխարութիւն տուաւ»։ Օ, չէին հասկցած մինչեւ հիմա։ Չէին հասկցած, որ Աստուած հեթանոսներուն ալ կ'ուզէ փրկել։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, չկայ ազգ, չկայ անձ, չկայ մի իրավիճակ, որ Աստուած կը մերժէ փրկութիւնը։ Բոլորին համար է փրկութիւնը։ Եւ այստեղ իրենք կը հասկնան. «Հա, ուրեմն Աստուած հեթանոսներուն ալ պիտի փրկէ։ Այս ի՞նչ նորութիւն է։ Այս ի՞նչ նորութիւն է, մենք չէինք գիտեր այս նորութիւնը»։ Բայց թոյլ տուէք ըսեմ, թէ հրեաները շատ լաւ գիտէին, թէ Աստուած կ'ուզէր բոլոր ազգերուն Աստուածը ըլլալ։ Մի քանի համարներ կարդամ։ Ծննդոց գիրքէն արդէն Աբրահամին Աստուած այդպէս ըսաւ։ Արդէն Աբրահամին Աստուած ըսած էր, թէ քո միջոցաւ ազգերը պիտի փրկուին։ Նայեցէք, երբ որ կարդանք 12-րդ գլուխ, Ծննդոց, 12-րդ գլուխ, համար 3, կ'ըսէ. «Քեզ օրհնողները պիտի օրհնեմ, քեզ անիծողները պիտի անիծեմ, ու երկրի բոլոր ազգերը քեզմով պիտի օրհնուին»։ Բոլոր ազգերը քեզմով պիտի օրհնուին։ 18-րդ գլխուն մէջ, նաեւ համար 18-ը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ նոյն բանը. «Որովհետեւ Աբրահամ անշուշտ մեծ ու զօրաւոր ազգ մը պիտի ըլլայ, ու երկրի բոլոր ազգերը անով պիտի օրհնուին»։ Հրեաները շատ լաւ գիտէին։ Հրեաները շատ լաւ գիտէին, որ բոլոր ազգերը պիտի օրհնուէին Աբրահամի սերունդէն, բայց Աբրահամի սերունդը հրեաները չեն։ Աբրահամի սերունդը Աբրահամի հաւատքը ունեցողն է։ Երբ Աբրահամ վստահեցաւ Աստուծոյ, կ'ըսէ, իր վստահութիւնը իրեն արդարութիւն եղաւ։ Եւ կ'ըսէ. «Քո սերունդէդ, քո սերունդդ պիտի փրկեմ»։ Քո սերունդդ ո՞վ է։ Ան որ քեզմէ պիտի գայ, մէկ սերունդ, Յիսուս Քրիստոսէն եկած սերունդը, որ մեր հաւատքը հիմնուած չէ կրօնքի վրայ, ինչպէս բոլոր Իսրայէլի ժողովուրդին հաւատքը հիմնուած էր կրօնքի վրայ, մեր հաւատքը, Քրիստոսի հետեւորդներու հաւատքը հիմնուած չէ կրօնքի վրայ, այլ հիմնուած է վստահութեան վրայ, յարաբերութեան վրայ, Աստուծոյ շնորհքի վրայ, անհատական յարաբերութեան վրայ։ Անոր համար է որ մենք կը փրկուինք, եւ ոչ թէ քանի որ մենք քրիստոնեայ ենք կամ քրիստոնէական օրէնքներու մէջ կամ կրօնքի մէջ կը քալենք։ Ուրեմն հրեաները չէին հասկնար, կը կարծէին, որ անպայման հրեաները պիտի փրկուին, քանի որ Աստուած միայն հրեաներու Աստուածն է, քանի որ հրեաներն են Աստուծոյ ժողովուրդը, այսպէս բաներ, բայց եթէ լաւ կը սերտենք նախ մենք Սուրբ Գիրքը, եւ եթէ հրեաները լաւ կը սերտէին, պիտի հասկնային, որ նախ իրենց գրքին մէջ գրուած է, որ Աստուած ազգերու Աստուածն է, նոյնիսկ Եգիպտոսը պիտի ծունկ ծռէ իմ առջեւս, կ'ըսէ, Բաբելոնը իմ առջեւս ծունկ պիտի ծռէ, Ասորին իմ առջեւս ծունկ պիտի ծռէ եւ բոլոր աշխարհի ծայրերը։ Ըսելով որ այո, Յիսուս Քրիստոսով այս խոստումը կատարուեցաւ։ Յիսուս Քրիստոսի խաչելութիւնով եւ յարութիւնով ամբողջ ազգերուն դուռը բացուեցաւ, եւ այդ բացումը, դուռի բացումը սկսաւ Կորնելիոսի այս ապաշխարութենէն։ Ամբողջ Հին Կտակարանի մարգարէութիւնը կ'իրականանայ այսօր այստեղ Կորնելիոսի այս Սուրբ Հոգիի Պենտեկոստէն։ Ուրիշ համար կը կարդամ ձեր հետ, Մաղաքիա, առաջին գլուխ, համար 11, որ նոյն միտքը կ'ըսէ։ Քանզի արեւուն ծագած տեղէն մինչեւ անոր մարը մտած տեղը, ազգերուն մէջ իմ անունս մեծ պիտի ըլլայ, ամէն տեղ իմ անուանս խունկ ու սուրբ ընծայ պիտի մատուցուի, քանզի իմ անունս ազգերուն մէջ մեծ պիտի ըլլայ, կ'ըսէ զօրքերու Տէրը։ Ուրեմն ահաւասիկ Աստուած արդէն պատրաստած էր։ Եւ Յիսուս ինքը պատրաստեց իր աշակերտներուն, ըսելով. «Գացէք բոլոր ազգերը»։ Եւ ձեզի ըսեմ, առաջին դարը շատ դժուար եղաւ, որ հասկնային, որ փրկութիւնը, կրնամ ըսել, համաշխարհային է։ Ոչ թէ միայն հրեաներուն Աստուածը, Իսրայէլի Աստուածը, այլ այն Աստուածը, որ ստեղծեց երկինքն ու երկիրը, Իսրայէլի միջոցաւ անցաւ, բայց Իսրայէլի միջոցաւ եկաւ Աբրահամը, որուն սերունդէն եկաւ Յիսուսը, որուն սերունդէն բոլոր ազգերը պիտի փրկուէին։ Յիսուսի սերունդը ո՞վ է։ Յիսուսի աշակերտները, վերստին ծնուածները, Յիսուսի հոգին ունեցողը։ Ուրեմն ի՞նչ պիտի ընես դուն, եթէ Յիսուսի հոգին ունիս։ Դու պիտի բոլոր ազգերուն աւետարանը քարոզես։ Քո միջոցաւ պիտի օրհնուին ազգերը, քո հարեւանութիւնը, քո ընկերութիւնը, քո չորս կողմինները քո միջոցաւ պիտի օրհնուին, ինչու քանի որ դու Աբրահամի սերունդէն Յիսուս Քրիստոսի սերունդին մէջն ես, Սուրբ Հոգիով վերստին ծնուած երկնային թագաւորութեան մէջ։ Հալելույա։ Յուսամ կը հասկնաք, սիրելիներ, որ ինչ մեծ այս խորհուրդը այս մեր ընթերցումներուն։ Հալելույա, օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը։ Հիմա ուրեմն պիտի խօսինք, պիտի շարունակենք խօսիլ կարեւոր մի քաղաքի մասին, Անտիոքի մասին, որուն միջոցաւ աւետարանը մինչեւ Հռոմ հասաւ։ Երուսաղէմ, Սամարիա եւ ինչպէս քիչ առաջ կարդացինք Յոպպէ, այդտեղէն որ Կորնելիոս ելաւ, եւ Կորնելիոսին վերջ եկեղեցին հասաւ Անտիոք։ Անտիոքը ոչ հրեաներու միսիոնարական քաղաք եղաւ։ Եւ այդտեղէն Պօղոս առաքեալի ճամբորդութիւնները ըրաւ, այդտեղ դպրոցներ եղաւ, այդտեղ եկեղեցիներ հիմնուեցաւ։ Հիմա պիտի կարդանք, պիտի տեսնենք, լաւ բաներ եղաւ այդտեղ, որպէսզի աւետարանը երթայ մինչեւ աշխարհի ծայրը։ Այն ժամանակուայ աշխարհի ծայրը մինչեւ Հռոմ էր։ Իրենց համար աշխարհի ծայրը Հռոմ էր։ Թերեւս Սպանիա մինչեւ։ Բայց Յիսուսի խօսքը ի՞նչ էր։ Աշխարհի ծայրերը գացէք։ Ոչ թէ միայն հրեաներուն, եթէ լաւ կը յիշէք, երբ որ Պենտեկոստէի օրը եկաւ, ի՞նչ պատահեցաւ։ Սուրբ Հոգին տարբեր լեզուներ տուաւ առաքեալներուն, որպէսզի այդ լեզուներով բոլոր աշխարհի ծայրերը երթան եւ քարոզեն աւետարանը այդ լեզուներուն։ Եւ ինչպէս պատահեցաւ նաեւ, այդտեղ Երուսաղէմի մէջ տարբեր լեզուներու մարդիկ կային, միայն հրեաներ չէին։ Եւ Աստուած կպաւ իրենց, հպուաւ իրենց։ Եւ այդտեղ լսեցին փառքը Տիրոջը եւ ընդունեցին Տիրոջը եւ այդպէս գացին իրենց երկիրները, ինչպէս նաեւ այդ ներքինին, որ Փիլիպպոս ապաշխարեց, Փիլիպպոս մօտեցաւ, մարդը ապաշխարեց եւ գնաց Եթիոպիա, այդտեղ ունենալով իր ծառայութիւնը։ Եւ այդտեղ ամբողջ Եթիոպիան նորոգուեցաւ, ամբողջ Եթիոպիան ապաշխարեց, Քրիստոսը ընդունեց։ Այս քարոզիս մէջ կ'ըսեմ, անցեալ կիրակի օրուայ քարոզիս մէջ կրնաք լսել։ Հիմա համար 19-էն կարդանք։ Ստեփանոսին մահուան վրայ եկած նեղութիւններէն ցիրուցան եղածները մինչեւ Փիւնիկէ, Կիպրոս եւ Անտիոք հասան։ Փիւնիկէն Լիբանան է, Կիպրոսը Կիպրոսն է եւ Անտիոքը Սուրիայի մաս կը կազմէ այսօր։ Բայց ոեւէ մէկուն Աստուծոյ խօսքը չէին խօսիր, միայն հրեաներուն։ Նայեցէք, այդ բոլոր ցրուածները, Փիլիպպոս, օրինակի համար, եթիոպիացիին խօսեցաւ։ Զարմանալի էր, Սուրբ Հոգին իրեն տարաւ այդտեղ։ Պետրոս գնաց Կորնելիոսին խօսեցաւ։ Զարմանալի էր, տեսանք, Սուրբ Հոգին տարաւ։ Բայց դեռ այդ հրեաները, որոնք դեռ հրէական սովորութիւններու մէջ էին, աւետարանը կը քարոզէին, կ'ըսէ, միայն հրեաներուն։ Ուրեմն կամաց-կամաց Տէրը սկսաւ Սուրբ Հոգին իր գործը ընել, ցոյց տալու համար, ինչպէս ըսի քիչ առաջ, որ փրկութիւնը միայն հրեաներուն չէ։ Անոնցմէ ոմանք Կիպրացի եւ Կիւրենացի մարդիկ էին, որոնք երբ Անտիոք մտան, հելլենացիներուն հետ կը խօսէին Տէր Յիսուս Քրիստոսը քարոզելով։ Կամաց-կամաց սկսաւ հելլենացիներուն, ըսել է յունարէն խօսողներուն, յոյներուն, հռոմայեցիներուն, մի խօսքով հեթանոսներուն, կամաց-կամաց աւետարանը սկսաւ գալու։ Մէկ-մէկ այսպէս։ Անհատական, դեռ եկեղեցին կարծէք պատրաստ չէ։ Եկեղեցին դեռ կարծէք դեռ իրենց սովորութեան գլուխին մէջն են։ Պետրոս հասկցաւ, Երուսաղէմը հասկցաւ, բայց դեռ ժողովուրդը այնտեղ չէ հասկցած։ Ժողովուրդը դեռ կը կարծէ, որ դեռ հրեաներուն պէտք է քարոզենք։ Բայց Տէրը կամաց-կամաց իր գործը կ'ընէ, որ աւետարանը հասնի եւ մանաւանդ մարդկանց մտքին մէջ հասնի, ըսելով թէ աւետարանը միայն հրեաներուն չէ, դուրս ել քու աւանդապաշտութենէդ, մտիր Աստուծոյ գործին վրայ։ Չմոռնաք ինչ ըսաւ Տէրը, ան որ ես մաքուր սեպեցի, դու պիղծ մի սեպեր։ Ուրեմն այստեղ, հելլենացիներուն Տէր Յիսուսը կը քարոզէին։ Տէրոջը ձեռքը անոնց հետ էր, բազմաթիւ մարդիկ հաւատալով Տէրոջը դարձան։ Ոչ հրեաները սկսան ապաշխարել։ Հիմա այլեւս, եթէ ուշադրութիւն ըրիք, առաքեալներու ձեռք դնել չկայ։ Ինչպէս Պետրոս եկաւ Սամարիա, ինչպէս Պետրոս եկաւ Կորնելիոս, ձեռք դնելով Սուրբ Հոգին եկաւ, ինչո՞ւ, քանի որ դուռը բացաւ Պետրոս Սուրբ Հոգիի գործին մինչեւ աշխարհի ծայրերը։ Բայց հիմա արդէն սկսան հաւատալու, արդէն սկսան Սուրբ Հոգիով լեցուելու, առանց որեւէ մէկը ձեռք դնելու իր վրան։ Կը հասկնա՞ք, շատ կարեւոր է։ Եւ հիմա եթէ մէկը կ'ապաշխարէ, Սուրբ Հոգին կու գայ, առանց որ անպայման ձեռք դրուի այդ մարդու վրայ։ Եւ ահաւասիկ շատեր մարդիկ հաւատալով Տիրոջը սկսան դառնալ։ Այս լուրը Երուսաղէմի եկեղեցիին ականջը հասաւ։ Մէ մը եւս։ Առանց Պետրոսի, առանց առաքեալներու ապաշխարութիւններ կ'ըլլան։ Սուրբ Հոգին հրաշքներ կ'ընէ։ Գացէք, տեսէք, նայեցէք, ինչ կը պատահի։ Դեռ կարծէք չեն հաւատար, որ Աստուած կ'ուզէ ամբողջ աշխարհը փրկէ։ Կը հասկնա՞ք, ինչպէս կամակոր են, ինչպէս հաստվիզ են, ինչպէս անհասկցող գլուխ են։ Ժողովուրդ, սիրելի քոյր, եղբայրներ, աւանդութիւնները մեզ կը չորցնեն։ Մեր հայ ազգին մէջ այսչափ տարի է մենք, 1500 տարիներէ վեր քրիստոնեայ ենք կ'ըսենք, բայց չորցած քրիստոնեաներ ենք, աւանդութիւնը մեզ խեղդեր է։ Մեզ չի փրկեր, խօսքին տեղ չենք տար, Սուրբ Հոգիին տեղ չենք տար, աւանդապաշտ, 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 բարեպաշտ, աւանդապաշտ ըսելով մենք մեզ կը խաբենք։ Այս մարդիկ ալ դժուարութիւն են հասկնալու համար, որ Աստուած Սուրբ Հոգիով մեծ գործեր կրնայ անել։ Չէ, իրենք կեցեր են իրենց սիստեմի մէջ։ Ուրեմն կ'ըսեն, գացէք նայեցէք ինչ կը պատահի, գացէք նայեցէք ինչ կը պատահի։ Եւ Բառնաբասը ղրկեցին, որպէսզի մինչեւ Անտիոք երթայ։ Բառնաբասը գիտէք, մենք իր մասին արդէն լսել ենք։ Բառնաբասը կ'ըսէ մխիթարութեան որդի, իր անունը կանչուած է մխիթարութեան որդի։ Գիտէք ինչու, քանի որ ինքը ներկայացուց Պօղոսին, 9-րդ գլխու մէջ է որ կը կարդանք, ինքը ներկայացուց Պօղոսին Երուսաղէմի եղբայրներուն։ Ինքը եղաւ միջնորդ, մի խօսքով խաղաղ մարդ էր, խաղաղասէր, իմաստուն եւ նաեւ Սուրբ Հոգիով լեցուած, գրուած է իր մասին, քիչ յետոյ պիտի կարդանք, Սուրբ Հոգիով լեցուած մարդ էր։ Ուրեմն ղրկեցին ոչ թէ առաքեալներուն, այլ Բառնաբասին։ Քանի որ հասկցան, որ առաքեալները արդէն գործ չունին ընելիք, Սուրբ Հոգին սկսաւ իր գործը ընել։ Արդէն Սուրբ Հոգին սկսաւ մարդկանց սիրտը հպուելու, մաքրելու, սրբելու, ներելու, մաքրելու, զօրացնելու։ Եւ ձեզի ըսեր եմ, Գործ Առաքելոց գիրքը պէտք չէ որ կոչուէր Գործ Առաքելոց, պէտք է կոչուէր Գործ Սուրբ Հոգւոց։ Սուրբ Հոգին սկսաւ գործերը ընելու։ Ուրեմն Բառնաբասը կ'ըսէ, երբ գնաց, համար 23, Աստուծոյ շնորհքը տեսաւ, ուրախացաւ ու կը յորդորէր ամէնքն ալ, որ յօժար սրտով Տիրոջը հետ կապուած մնան։ Բառնաբաս կու գայ եւ կը տեսնէ Աստուծոյ շնորհքը այդ մարդկանց վրայ։ Ինչպէ՞ս։ Ինչպէ՞ս երեւցաւ այդ շնորհքը այդ մարդկանց վրայ։ Եւ այդտեղ խառնուած էին։ Հրեաներ կային, ոչ հրեաներ կային։ Տեսաւ նախ, որ հրեաները եւ ոչ հրեաները կռիւ չեն ըներ իրար հետ։ Տեսաւ, որ միաբանուած էին Աստուծոյ հոգիին մէջ։ Տեսաւ նաեւ այդ ուրախութիւնը, այդ փառաբանութիւնը, այդ միաբանութիւնը, այդ պարզութիւնը։ Տեսաւ նաեւ իրենց սրտի ցաւը մարդկանց աւետարանը քարոզելու համար։ Տեսաւ շնորհքը։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, եւ մանաւանդ անոնք, որ եկեղեցիներ կը յաճախեն, արդեօք կ'երեւնա՞յ Աստուծոյ շնորհքը քո եկեղեցիի մէջ։ Երբեմն այնքան կը ցաւիմ, երեք-չորս հաւատացեալ կողք կողքի, քով քովի կը դնես եւ վիճաբանութիւնները կը սկսին։ Այդտեղ Աստուծոյ շնորհքը չկայ։ Այստեղ Բառնաբաս եկաւ այս նորահաւատ մարդկանց, որ շատ բանի ալ տեղեակ չէին։ Տեսաւ Աստուծոյ շնորհքը, տեսաւ Սուրբ Հոգիի գործը, տեսաւ պարզութիւնը, տեսաւ սէրը, տեսաւ միաբանութիւնը։ Հակառակ որ այդտեղ հրեաներ եւ ոչ հրեաներ կան, ինչպէս ըսի, վիճաբանութեան շատ նիւթեր կային, բայց ինք տեսաւ Աստուծոյ շնորհքը։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ, յօժար սրտով կ'ըսէ Տէրոջ հետ կապուած մնան։ Քաջալերեց իրենց, շատ լաւ է, այսպէս մնացէք։ Շատ ուրախ եմ, այդպէս մնացէք։ Յօժար սրտով Տիրոջ հետ, իրար հետ մնացէք։ Քանի որ Սուրբ Հոգին սկսեր է ձեր մէջ գործ ընելու, այդպէս մնացէք։ Քանզի կ'ըսէ, ինք Բառնաբաս բարի մարդ էր, Սուրբ Հոգիով, հաւատքով լեցուն, Տէրոջը շատ ժողովուրդ աւելցաւ։ Բառնաբաս եկաւ տեսնելու, կոնտրոլ ընելու, քննելու, թէ ինչ կը պատահի այդ եկեղեցիին մէջ։ Եւ ի՞նչ կը տեսնէ։ Տիրոջ շնորհքը։ Կը տեսնէ խաղաղութիւնը, սէրը։ Եւ կը քաջալերէ։ Եւ այդտեղ կը մնայ։ Եւ այդտեղ մնալով մարդիկ սկսան աւելնալու։ Նայեցէք, շատ մարդիկ աւելցան։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, եկեղեցին նպատակը շնորհքը ապրիլն է, Տիրոջ խօսքը տարածելն է, որ մարդիկ աւելնան, փրկուին Տիրոջ ընտանիքին մէջ։ Եկեղեցին նպատակը այն չէ, որ ես եւ դու նստինք եւ իրարմով ուրախանանք։ Եկեղեցին նպատակը այն չէ, որ մենք նստինք եւ այսպէս ուրախ ըլլանք իրարմով։ Եկեղեցին նպատակը մենք իրարմով ուրախ ըլլալով աւետարանը փոխանցենք, որ շատ մարդիկ աւելնան։ Համար 25։ Ետքը կ'ըսէ Բառնաբաս Տարսոն անցաւ Սօղոսը փնտռելու։ 9-րդ գլխուն մէջ մենք կը տեսնենք, որ Սօղոս եւ որ Պօղոս եւ որ ապաշխարեց, առաքեալներուն հետ սկսաւ քարոզելու Դամասկոսի մէջ, իրեն հալածեցին։ Եւ իրեն փախցուցին առաքեալները, եղբայրները փախցուցին Պօղոսին դէպի, այստեղ կ'ըսէ Տարսոն։ Տարսոնը իր ծննդավայրն է։ Պօղոսի ծննդավայրը Տարսոնն է։ Հոն փախած էր Պօղոս եւ այդտեղ կ'ընէր ծառայութիւնը հեռու Երուսաղէմի այդ իրարանցումէն։ Բառնաբաս, երբ կու գայ Անտիոք, Անտիոքէն վերջ կ'երթայ Տարսոն, շատ հեռու չեն իրարմէ, կ'երթայ Տարսոն, Պօղոսին կ'առնէ, կ'ըսէ, Պօղոսը փնտռելու, զանիկա գտնելով Անտիոք բերաւ։ Զանիկա փնտռելով Անտիոք բերաւ։ Կը տեսնէք, Բառնաբասը մարդ միացնող մարդ է։ Գնաց Պօղոսին, մենակ չթողեց, բերաւ Անտիոք, եւ անոնք լման, կ'ըսէ, տարի մը եկեղեցիին հետ մէկտեղ հաւաքուելով շատ ժողովուրդի սորվեցուցին։ Մէկ տարի Անտիոք մնացին սորվեցնելու նպատակով։ Սորվեցնել, մարդիկ, շատ ժողովուրդներ, շատ ժողովուրդի սորվեցուցին։ Անտիոքի մէջ, մէկ տարուայ մէջ, քանի հարիւր մարդկանց կամ հազարաւոր մարդկանց կրցան աւետարանը փոխանցել։ Այստեղ գեղեցիկ է, որ կ'ըսէ տարի մը եկեղեցիին հետ մէկտեղ։ Պօղոս, Բառնաբաս եւ Անտիոքի եկեղեցին, որոնց մէջ կար Աստուծոյ շնորհքը, կարդացինք քիչ առաջ, ուրախութիւնը, միաբանութիւնը, բոլորը միասին հաւաքուեցան եւ Անտիոքի մէջ աւետարանը քարոզեցին։ Եւ այստեղ առաջին անգամ կը գտնուի եկեղեցի բառը Երուսաղէմէն դուրս հաւատացեալներու հետ կապուած։ Տեսա՞ք, կամաց-կամաց կը փոխուի։ Միայն հրեայ, միայն Երուսաղէմ, միայն մենք, միայն առաքեալներն են եկեղեցին, Երուսաղէմ եկեղեցին, առաքեալներն են, պէտք է միայն այդտեղ ըլլայ, բայց Սուրբ Հոգին արդէն սկսաւ տարածել։ Ահաւասիկ եկեղեցի բառը կը գործածուի ոչ առաքեալներու հիմնած եկեղեցիին վրայ։ Անտիոքը առաքեալներուն հիմնած եկեղեցին չէ։ Փախստականները, երբ գացին, Երուսաղէմէն փախան, սկսան քարոզել, կամաց-կամաց մէկ-մէկ մարդիկ սկսան մէկ առ մէկ ոչ հրեաներուն քարոզել, հրեայ, ոչ հրեայ միասին հաւաքուեցան, եւ եղաւ եկեղեցի։ Բառնաբասը եկաւ, տեսաւ, որ այս եկեղեցին նորահաւատ եկեղեցի է, Տիրոջ եկեղեցին է, Սուրբ Հոգին կը գործէ, Պօղոսին կանչեց, որպէսզի միասին այս եկեղեցին նախ զօրացնեն եւ այս եկեղեցիով ամբողջ Անտիոք քաղաքը այսպէս աւետարանը քարոզեն։ Հալելույա։ Կը տեսնէք նպատակը, ուղղութիւնը, եկեղեցին հիմքը, աշխատաձեւը, աշխատելու միջոցները։ Մենք կը խօսինք ճշմարիտ եկեղեցիի մասին։ Եւ մենք կ'աղօթենք, որ մեր բոլոր եկեղեցիները տարբեր անուններով դառնան Քրիստոսի եկեղեցի։ Թոյլ տան, որ Սուրբ Հոգին գործէ այդ եկեղեցիին մէջ։ Թոյլ տան, որ Սուրբ Հոգիի եկեղեցի ըլլայ։ Թոյլ տան, որ շնորհքը երեւնայ միաբանութեան, սիրոյ եւ աւետարանչութեան մէջ։ Եւ նայեցէք ինչ կը պատահի այստեղ։ Եւ կ'ըսէ. «Ամենէն առաջ Անտիոքի մէջ աշակերտները քրիստոնեայ անուանուեցան»։ Քրիստոնեայ ըսել է Քրիստոսի հետեւորդներ։ Ժողովուրդը իրենց համար կ'ըսէին. «Այս մարդիկը Քրիստոսի հետեւորդներ են»։ Չէին ըսեր այլեւս հրեայ հաւատացեալներ, յոյն հաւատացեալներ, լիբանանցի հաւատացեալներ, հայաստանցի հաւատացեալներ, գիւմրեցի հաւատացեալներ, երեւանցի հաւատացեալներ, չէ, քրիստոնեաներ։ Բոլորը իրար հետ կապուած են ոչ թէ այլեւս սերունդական, լեզուներով կամ մեր ազգային պատկանելութեամբ, ոչ, Քրիստոսի հետեւորդները մէկ բան ունին իրար կապող, այն ալ Քրիստոսն է։ Առաջին անգամ ըլլալով հրեայ եւ ոչ հրեայ, հրեայ եւ հեթանոս միասին մէկ եկեղեցի կոչուեցան։ Քրիստոնեաներ, Քրիստոսի հետեւորդներ։ Այլ կարեւոր չէ, թէ ով է, ուրտեղացի է, ինչ կը խօսի, ինչ կ'ըսէ։ Աշակերտները եղան քրիստոնեաներ։ Աշակերտները, որոնց վրայ կը հիմնուէր Սուրբ Հոգիի շնորհքը։ Ուրեմն, սիրելի քոյր, եղբայրներ, քրիստոնեայ բառը մենք պէտք է վերանայենք։ Քրիստոնեան այն չէ, որ մենք իսլամ չենք, բուդդիստ չենք, քրիստոնեայ ենք։ Ոչ, քրիստոնեան Քրիստոսի հետեւորդն է, իր ամբողջ էութեամբ։ Մենք, սիրելիներ, նախ Քրիստոսի հետեւորդ ենք եւ յետոյ աստեղացի կամ այնտեղացի։ Մենք յետոյ այս ուսումը ունենք կամ այն ուսումը ունենք, այս լեզուն կը խօսինք կամ այն լեզուն կը խօսինք։ Ոչ, նախ քրիստոնեաներ, Քրիստոսի հետեւորդներ, մէկ եկեղեցի, մեր տարբերութիւններով։ Անոր համար ես կը հաւատամ, որ եկեղեցին նոյնանման մարդիկ պէտք չէ գան։ Եթէ նոյնանման մարդիկ կու գան, այդ եկեղեցին կը դառնայ ակումբ, քլապ կ'ըլլայ եւ ոչ թէ եկեղեցի։ Այստեղ Անտիոքի մէջ առաջին անգամ ըլլալով ամէն տեսակի տարբեր մարդիկ միացան իրար հետ եւ այդտեղ ըսին Քրիստոսի եկեղեցի։ Այսօր եկեղեցիներու մէջ կռիւ կայ։ Ես այս հովիւին կողմէն եմ, միւսն ալ այդ հովիւի կողմէն եմ։ Մանաւանդ Եւրոպայի մէջ, դժբախտաբար, երբ որ Հայաստանէն ելած քոյրեր, եղբայրներ կու գան Եւրոպա, մէկը իր հովիւին կը քարոզէ, միւսը միւս հովիւը կը քարոզէ, մէկը իր եկեղեցիի մասին կը քարոզէ, միւսը իր եկեղեցիի մասին կը քարոզէ, եւ Եւրոպայի մէջ եկեղեցիները կը խառնուին իրար, քանի որ չեն գիտեր որուն մասին քարոզեն։ Սիրելիներ ջան, երբ որ մենք Քրիստոսի մարմինի մէջ ենք, մենք արդէն մեր այստեղացի կամ այնտեղացի ըլլալը վերացաւ։ Եւ իրենց համար շատ զօրաւոր բան էր, էս մեր համար թերեւս այնքան չէ, բայց շատ զօրաւոր բան էր իրենց համար։ Հրեան եւ ոչ հրեան ինչպէս իրար հետ Աստուած կը պաշտեն, նորմալ բան չէ։ Բայց երբ որ Սուրբ Հոգին եկաւ, Բառնաբասը տեսաւ շնորհքը, ըսաւ. «Աս ինչ մեծ բան կը պատահի, աշխարհահռչակ մի կարեւոր բան կը պատահի, այսօր ամբողջ ազգերը կը միանան Քրիստոսը պաշտելու»։ Եւ Բառնաբասը կ'ըսէ շուտ Պօղոսին. «Եկուր միասին, այստեղ մեծ գործ կայ, աշխատինք մէկ տարի, որ այս ուղղութիւնը շարունակենք զարգացնել»։ Քանի որ յիշեցին, ինչպէս քիչ առաջ կարդացի, յիշեցին Աստուծոյ խօսքը, որ կ'ըսէ. «Բոլոր ազգերը, բոլոր լեզուները պիտի պատուեն, պիտի օրհնեն ինձ»։ Եւ իրենք այստեղ ականատես եղան առաջին անգամ ըլլալով։ Եւ այդպէս եկեղեցին սկսաւ։ Այդպէս եկեղեցին մինչեւ այսօր կը շարունակուի։ Առաքեալներու պէտք չունինք։ Առաքեալները առաջին հիմքը դրին եւ յետոյ պէտք է շարունակուէր աշակերտներով։ Եւ ուրիշ բան կ'ըսեմ, աշակերտները քրիստոնեայ կանչուեցան։ Աշակերտը, Յիսուս Քրիստոսի հետեւորդը աշակերտ է եւ ոչ թէ, ինչ գիտնամ, մեր, քանի որ քրիստոնեայ ընտանիքի մէջ ծներ ենք, քանի որ մանուկ եղած ժամանակ մկրտուեր եմ, կնքուեր եմ, քրիստոնեայ եմ, խաչ կը կրեմ, քրիստոնեայ եմ։ Ոչ։ Սուրբ Գիրքը մեզ այդպէս չի սորվեցներ։ Սուրբ Գիրքը մեզ կը սորվեցնէ՝ քրիստոնեան աշակերտն է, Քրիստոսի հետեւորդն է, որուն մէջ Սուրբ Հոգին կը հանգչի, որուն մէջ Սուրբ Հոգին կ'երեւնայ, շնորհքը կ'երեւնայ, այն մարդուն մէջ Քրիստոսի շնորհքը կ'երեւնայ, այն մարդը քրիստոնեայ աշակերտ, Քրիստոսի հետեւորդն է։ Հալելույա։ Տէրը տայ որ հասկնանք այս բոլորը։ Համար 27։ Կը տեսնէք, Երուսաղէմ, Սամարիա, Յոպպէ, Կորնելիոս եւ Անտիոք։ Ասոնք կարեւոր տեղեր են կամ կարեւոր պատմուածքներ են եկեղեցի սկիզբը հասկնալու համար։ Անտիոքը շատ կարեւոր դեր ունի Պենտեկոստէի մէջ։ Անտիոքը շատ կարեւոր տեղ ունի եկեղեցական պատմութեան մէջ։ Անտիոքը շատ կարեւոր տեղ ունի եկեղեցիի հիմքին մէջ։ Թէ ինչ է ճշմարիտ եկեղեցին։ Տէրը օրհնէ, համար 27։ Այն օրերու Երուսաղէմէն մարգարէներ իջան Անտիոք, անոնցմէ մէկը Ագոբոս անունով, ելաւ իմացուց Սուրբ Հոգիին զօրութիւնովը, թէ մեծ սով պիտի ըլլայ բոլոր աշխարհը, որ իրապէս եղաւ Կողոդիոսի օրերը։ Աշակերտները որոշեցին, որ իրենցմէ ամէն մէկը ձեռքէն եկածին չափ Հրէաստանի մէջ բնակող եղբայրներուն օգնութիւն ղրկեն, այդպէս ալ կատարեցին, երէցներուն ղրկելով Բառնաբասին եւ Սօղոսին ձեռքով։ Ուրեմն մարգարէն կու գայ, եւ այս Ագաբոսի մարգարէութիւնը արդէն, նայեցէք, Հին Կտակարանի եւ Նոր Կտակարանի, կրնամ ըսել, խաչմերուկ մարգարէն է այս։ Քանի որ ասկէ վերջ չենք տեսներ այսպէս մարգարէ, որ ապագան կ'ըսէ։ Ընդհանրապէս Սուրբ Գիրքի մէջ մարգարէութիւն երբ որ կ'ըսուի, ոչ թէ ապագան ըսել է, այլ պարզապէս Տիրոջ խօսքը տալն է շիտակ ժամանակին, շիտակ անձին։ Այս է մարգարէութիւնը։ Բայց այստեղ Ագոբոսը դեռ Հին Կտակարանի շարունակութեան կամ, կ'ըսեմ, վերջակէտն է, բայց Սուրբ Հոգիով առաջնորդուած է, Սուրբ Հոգիի միջոցաւ է, կ'ըսէ՝ սով պիտի ըլլայ բոլոր աշխարհի մէջ, մանաւանդ Հռոմէական կայսրութեան մէջ, եւ այդպէս ալ եղաւ 46-48 թուին, երբ որ կը տեսնենք այստեղ Կողոդիոսի օրերը, Կողոդիոսը կայսրն էր, այդ կայսրութեան օրերուն ի՞նչ եղաւ, սով եղաւ։ Հիմա նայեցէք, Անտիոք եկեղեցին դեռ 1-2 տարուայ եկեղեցի է, 1 տարուայ ասենք, դեռեւս 1 տարի ալ չկայ։ Անչափ Աստուծոյ շնորհքը այնտեղ է, անչափ հոգեւորապէս յառաջացած են, որ շատ շուտ կը մտածեն Հրէաստանի մէջ գտնուող եղբայրներու եւ քոյրերու օգնել։ Իրենք բոլորը հրեայ չեն։ Եթէ հրեայ ըլլային, կ'ըսենք հրեան հրեային կ'օգնէ։ Բայց այստեղ հրեայ չէին։ Բայց իրենք հրեայ հաւատացեալներուն, աշակերտներուն ուզեցին օգնել։ Կը տեսնէք սէրը, կը տեսնէք Աստուծոյ շնորհքը, կը տեսնէք, քիչ առաջ կ'ըսէի, որ եկեղեցիի մէջ չի կայ դուն այն տեղացի ես, ես այն տեղացի եմ։ Ես ֆրանսահայ եմ, դուն լիբանանցի ես։ Դուն այստեղից ես, ես այնտեղից եմ։ Եկեղեցիի մէջ չկայ այդ բանը, այլ Քրիստոսի մարմինն է։ Եւ այստեղ Քրիստոսի մարմինը Հրէաստան կը ղրկէ օգնութիւն, որպէսզի այդտեղ եղբայրները այդ օգնութիւնը ստանան եւ սովի մէջ չչարչարուին։ Այստեղ համար 30-ի մէջ նորէն մի կարեւոր բառ կայ։ Այդպէս ալ կատարեցին, կ'ըսէ, երէցներուն ղրկելով։ Հրէաստանի երէցներուն ղրկեցին, բայց Հրէաստանի երէցներուն, Հրէաստանի երէցները առաքեալները չէին։ Տարբեր եկեղեցիներու ղրկեցին բոլոր Իսրայէլի, Հրէաստանի մէջ Բայց այդ երէցները 12-ը չէին։ Ուրեմն ահաւասիկ մենք կ'անդրադառնանք, ինչ որ Պօղոս պիտի ընէ յետոյ։ Ամէն տեղ որ կ'երթար, երէցներ կը հիմնէր։ Սկիզբը, երբ որ երէց բառը գործածուեցաւ, 12-ին համար էր։ Բայց հիմա կը տեսնէք, այս Անտիոքի եկեղեցիէն յետոյ, կ'անդրադառնանք, որ Սուրբ Հոգին արդէն կը սկսաւ իր գործը կատարել եկեղեցի հիմնելու եւ նաեւ երէցներ դնելու եկեղեցիին մէջ։ Երէցները ուրեմն սկսան զարգանալ, շատնալ։ Սուրբ Հոգին սկսաւ աշխատելու տարբեր տեղեր, առանց որ առաքեալները երթան։ Նորէն կը կրկնեմ, առաքեալները պէտք է երթային Երուսաղէմ, Սամարիա եւ հեթանոսներուն։ Այդ երեքը ըլլալէն յետոյ առաքեալները արդէն պէտք չէ։ Սուրբ Հոգին սկսաւ գործելու։ Մարդիկ կ'ընդունին Յիսուսը, կ'ապաշխարեն, Սուրբ Հոգին կը ստանան եւ կը քալեն, եւ եկեղեցի կը հիմնեն, եւ այդպէս աւետարան քարոզեն, եւ այսպէս եկեղեցիները սկսաւ շատնալու։ Օրհնեալ է մեր Տէրը։ Կը սորվեցնէ մեզի, նայեցէք, 12-րդ գլխուն մէջ հասանք եւ դեռ նոր կը հասկնանք եկեղեցի սկիզբը եւ զարգացումը։ Շատեր, երբ որ եկեղեցի զարգացում կ'ըսենք, միանգամէն երկրորդ գլուխը կը յիշեն, Պենտեկոստէի օրը, եկեղեցին սկիզբը։ Չէ, Պենտեկոստէի օրը Երուսաղէմի եկեղեցին սկիզբն էր, բայց ոչ հեթանոսներուն, ոչ Սամարիայի, ոչ հեթանոսներուն եւ ոչ աշխարհի։ Անտիոքն է աշխարհի եկեղեցիին սկիզբը։ Կորնելիոսը բացումն է, Անտիոքը հիմնուած եկեղեցին է։ Այստեղ եկեղեցի հիմնուեցաւ Անտիոքի մէջ։ Հալելույա։ Օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը, որ մեզ կը սորվեցնէ մեր պատմութիւնը, թէ մենք ուրկէ եկած ենք, եւ չըլլայ թէ սխալներ ընենք մեր խօսքերու մէջ, եւ չըլլայ թէ կարծենք, որ մենք մենակ հաւատացեալներն ենք, մենք ստացել ենք, մենք գիտենք։ Ոչ, մենք նախահայրեր ունենք, մենք գիտենք ուրտեղէն եկած ենք։ Մենք պէտք է փառք տանք Տիրոջը մեր եկեղեցական պատմութեան համար։ 12-րդ գլուխին առաջին հինգ համարներն ալ կարդամ եւ այդպէս կը վերջացնենք մեր այսօրուայ ընթերցումը։ Այն ատենները Հերովդէս թագաւորը սկսաւ եկեղեցին մէկ քանիները չարչարել։ Հալածանքները սկսաւ։ 8-րդ գլուխէն արդէն սկսած էր։ Յովհաննէսին եղբայրը Յակոբոսը սրով սպաննեց։ Առաքեալներէն մէկը։ Յիշէք, Յովհաննէս եւ Յակոբոս, Մատթէոս կ'ըսէ, իրենց մօրը հետ եկան Յիսուսին, Մարկոսը կ'ըսէ, իրենք երկուքը եկան Յիսուսին եւ ի՞նչ ըսին. «Տէր, ինծի թոյլ տուր, որ մէկս քու աջ կողմդ նստինք, միւսս քու ձախ կողմդ նստինք»։ Տէրը ըսաւ. «Չէք գիտեր ինչ կ'ուզէք, չարչարանքներ պիտի ունենաք»։ Իրենք ըսին. «Այո, գիտենք, պատրաստ ենք, պիտի մկրտուինք այդ չարչարանքներով»։ Ահաւասիկ անոնցմէ մէկը Յակոբոս։ Մէկ տողի մէջ Յովհաննէսին եղբայրը Յակոբոս սրով սպաննեց, վերջ։ Այդ Յակոբոսը աշակերտ էր, առաքեալ էր, սպաննուեցաւ։ Կարծէք մեծ գործեր չըրաւ։ Ինչո՞ւ Աստուած թոյլ տուաւ։ Ինչո՞ւ Յովհաննէսին մինչեւ երկար տարի տուաւ իր խոր ծերութիւն, աքսորուեցաւ եւ խոր ծերութեամբ մեռաւ։ Ինչպէս Պետրոսին բռնեց, գրուած է, տեսնելով որ հրեաներուն հաճելի է, Պետրոսին ալ բռնեց Պահչակերացի օրերին մէջ, երբ զանիկա բռնեց, բանտը դրաւ եւ չորս կարգ չորսական զինուորներու յանձնեց, որպէսզի պահեն, եւ կ'ուզէր Զատիկէն յետոյ ժողովուրդին հանել զանիկա։ Պետրոսին բռնեց, բանտը դրաւ, Յակոբոսին սպաննեց։ Ինչո՞ւ Աստուած թոյլ տուաւ, որ Յակոբոսը սպաննուի եւ Պետրոս բանտը երթայ եւ գալ շաբաթ կը տեսնենք ազատուի բանտէն։ Հրաշքով, Տէրը հրաշք ըրաւ, բանտէն ազատեց Պետրոսին։ Բայց ինչո՞ւ չըրաւ հրաշքը Յակոբոսին։ Ինչո՞ւ չըրաւ հրաշքը Յովհաննէս Մկրտիչին, երբ իր գլխատուեցաւ։ Յակոբոսը Յիսուսի աշակերտն էր։ Ինչո՞ւ։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ինչուներ շատ կան։ Եւ մենք չենք գիտեր ինչուներու պատասխանը։ Ես ալ չունիմ։ Բայց ես մէկ բան գիտեմ, որ մինչեւ վերջին օրս հաւատարիմ ըլլամ իմ կոչումիս, իմ Աստուծոյ։ Հաւատարիմ ըլլամ իմ հաւատքին, իմ ծառայութեան։ Կրնայ ըլլալ մէկ տարի տեւէ, կրնայ ըլլալ 100 տարի, ես ըլլամ հաւատարիմ։ Ինչպէս պիտի մեռնիմ, չեմ գիտեր։ Ինչ ձեւով պիտի մեռնիմ, ալ չեմ գիտեր։ Բայց ես հաւատարիմ ըլլամ մինչեւ վերջ։ Եւ եթէ պատրաստ, եւ եթէ հալածանք պէտք է, պատրաստ ըլլամ։ Եթէ դժուարութիւն մէջ եմ պիտի անցնիմ, պատրաստ ըլլամ։ Իր առաքեալն էր, սրով սպաննեց եւ մեռաւ։ Եւ տեսնենք ինչ կ'ըլլայ, Պետրոսին կը դնեն, 5-րդ համարը։ Պետրոսը բանտին մէջ պահուած էր, բայց եկեղեցին անդադար աղօթք կ'ընէր Աստուծոյ անոր համար։ Եկեղեցին աղօթք կ'ընէր Պետրոսին համար, եւ գալ շաբաթ պիտի տեսնենք, որ Պետրոս պիտի ազատուի։ Արդեօք Յակոբին համար աղօթք չըրի՞ն։ Արդեօք չըսի՞ն. «Տէր, Յակոբին ազատէ, փրկէ»։ Վստահ։ Բայց Յակոբը սպաննուեցաւ։ Ուրեմն, սիրելի քոյր, եղբայրներ, այստեղ մի բան կը սորվինք։ Կը սորվինք մենք հաւատարիմ ըլլալ մեր կոչումին մէջ։ Եթէ Անտիոքի մէջ ենք, Անտիոքի մէջ ծառայենք։ Եթէ Երուսաղէմի մէջ ենք, Երուսաղէմի մէջ։ Եթէ աշխարհի ծայրերն ենք, աշխարհի ծայրերը։ Փիլիպպոսը անցեալ շաբաթներ այստեղ սերտեցինք եւ քարոզեցի այս կիրակի Փիլիպպոսի մասին։ Փիլիպպոս հաւատարիմ էր իր պարզ եկեղեցիին մէջ։ Ինչ որ կ'ըսէին իրեն, ինք կ'ընէր։ Փիլիպպոս դարձաւ իր խոնարհութեան մէջ, դարձաւ մեծ աւետարանիչ։ Ամբողջ Եթիոպիայի երկիրը Քրիստոսի բերող անձը ինքը եղաւ, իր միջոցաւ եղաւ։ Բայց ինք պարզ հաւատարիմ ծառայ էր։ Մենք պարզ հաւատարիմ ծառայ ըլլանք խոնարհութեամբ, ուր որ ենք, եւ Տէրը կը գործածէ մեզ։ Մնանք հաւատարիմ իր եկեղեցիին մէջ, մնանք հաւատարիմ իր կոչման մէջ, մնանք հաւատարիմ Սուրբ Հոգիով, խոնարհութեամբ։ Տիրոջ փրկութիւնը պատմենք, հռչակենք, ապրինք եկեղեցիին մէջ եւ նաեւ Տիրոջ շնորհքին մէջ մնանք իրար հետ մեր տեղական եկեղեցիներու մէջ, որպէսզի Սուրբ Հոգին մեր միջոցաւ մեծ գործեր կատարէ։ Եւ մենք այդպէսով տանք փառքը միայն իրեն։ Թող Տէրը իսկապէս փառաւորուի եւ այս խօսակցութեան մէջ, որ կարդացինք, հասկնանք մի բան, որ մեր կեանքը իբր աշակերտներ Քրիստոսի մէջ կեդրոնացած եւ ոչ թէ մարդկային հաշիւներու մէջ քայլենք իր փառքին համար։ Տէր օրհնէ մեզ, այս երգէն վերջ կը վերագտնենք իրար։ Ինչպէս եմ ես ուզում թռչել երկինք, քեզ մօտ լինել, Աստուած իմ։ Միայն խնդրում եմ, զօրացրու դու ինձ, խաղաղութիւն տուր սրտիս։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքիս, դու, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքիս, դու, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին։ Յաճախ տրտմութեամբ լցվում է հոգիս, ուրախութիւնս պակասում։ Միայն քեզ մօտ եմ գտնում ես հանգիստ, եւ սիրտս քեզ է սպասում։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքիս, դու, միայն դու, Ցաւն է ծեծում երիտասարդ կուրծքս, խաղաղութիւն չեմ գտնում։ Այստեղ միայն արցունք է տեսածս, տանջվում եմ եւ տառապում։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքիս, դու, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքիս, դու, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին։ Իմ հոգին կարօտ է հանգստութեան, օթեւանուր երկնային։ Տէր Յիսուս, եղիր դու ինձ պահապան եւ ինձ հասցրու սուրբ կեանքին։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքին, դու, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին։ Դու ես միայն աղբիւր կեանքին, դու, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին։ Ամէն, ամէն, այո, փառաւորուի Տէրը, միայն դու, իմ Յիսուս թանկագին, միայն քեզ պատիւ եւ փառք եւ զօրութիւն։ Կ'աղօթենք, Տէր, իսկապէս մեզ կանչես դէպի քո սիրտը աւելիով, Տէր։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, այս բոլոր ունկնդիրներ, որ լսեցին այսօրուայ մեր սերտողութիւնը, սրտերնի մէջ կեանք, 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 Տէր։ Հալելույա։ Դու ես կեդրոնը ամէն ինչի, մեր հաւատքի, մեր մտքերի, մեր գործերի։ Դու եկեղեցիդ մաքրէ, սրբէ այսօր աշխարհի չորս կողմը։ Եկեղեցի մէջ ժողովուրդդ սրբէ, մաքրէ, զտէ, Տէր իմ Աստուած, որպէսզի քո եկեղեցի մէջի աշակերտները քրիստոսակեդրոն ապրին ի փառս երրորդութեան մեր Տիրոջը։ Հալելույա, օրհնեալ է անունդ քո հիմա եւ միշտ յաւիտեան։ Ամէն, ամէն եւ ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզ, սիրելի քոյր եղբայրներ, մենք, եթէ Տէրը կամի, կը հանդիպինք գալ չորեքշաբթի, նոյն ժամուն, նոյն ալիքին վրայ, մեծ օրհնութիւններով։ Ցտեսութիւն։